Lo charlibom apor ahut beha bepar ahin klempon ta lo kecharli nahok he. Do or Die Long Walk to Justice aphuthak Chinthong APHLC CC Committee ahin pen pherangke amei kephan. Hunmilan ason pu alam kanarjan kimi Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe pen ingpupon tanglo. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan sitame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Lo charlibom ahut beha bepar choklemponbom sitame lo kecharli pikuk. Lapen varsai sitame chelong-ipon puta inut a-ingjir Duarbagori constituency angkang kedo Lakhahini Dolamara angkang Bagam Sariali along inut a-ingjir Langmirso Tokbipi alangli ghuguni, chow, samosa lapen ason ason kecho ason akulat kachobi do. Langmirso Tokbipi alangli bangso akulat kangpu pen amena ahem lapen amena kacharli anat charchakpon. Haladak ahavar arat atum ketheklong pen birta longsi nelitum apherangke Rangsina Bey pen klardak abirta langpon sinang. Kardom, aphrangsi KAT News Channel kelangver arat do-an aphan sitame neli Duarbagori correspondent Rangsina Bey ahin pen nanglitum aphan ning klong pen kardom nangpajir tholo. Lasi non neli kedo labangke Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo ladak Lakhahini Dolamara, dak Dolamara lapu 2 nong Dolamara dak Sariali alongsi neli dolo. Lasi labangso adim along pen pini neli nangkahumri pen ladak ningkan isi hini aphrang pen lo neli kethekdun long ladak inut animsopi Langmirso Tokbipi pu alanglisi ladak masap soviet akulat ladak chobidunlo. Labang kan kachobidun pen alangli sitame akai along isi churing avarsai kelong pen alangli kachiprek chot. Lason nelitum thekponlong, lasi labangso aphuthak neli alang ladak keklem kedam lapen ladak kecho kejun atum aphan neli karjuponji do, nangliphan KAT News Channel ahin pen nangliphan kardom pajir tholo. Kardom. Lasi nangliphan neli karjupon kangtung abang lapulo, labangso akulat jasemet ladak nanglitum nangkahumri pen ladak kecho kejun ahormu koson chomesen lapuson do ma? Chomesen. Kalang kedi. Kaki do. Nangli rong ke kodak iklo? Dak ho Binhum Killing ro. Dak laso akulat pen ko-ansi helo iklang ne? Helo le tete bo helo. Kalang kedi. Kaki sitame nangli lapuson kecho kejun atum sitame laso puson kedo ke-ong lapusonsi kaiketa nangli thekponlong ma? Oh, ke-ong thekponlong. Kalang kedi. Animsopi mate la ilitum angjir Langmirso Tokbipi alangli pensi neli non arjuponpo. Ilitum angjir neli alang pen, alangli pen kachiniponji lason do, alangli henlo labangso akulat along ke keklemvek abang lo, lasi neli alangliphan isi karjuponji mate live example nanglitum aphan neli nangpaklangponji aphan non neli bor-i-iklo, lasi neli nangliphan isi nangkarjupon kangtung abang ke la-ik hen hedi. Nangli labangso akulat kachobidun pen la pini pen anparke kosonlo ningkan ko-an choklo ne? Neli ningkan hini bak dolo he kachobidun ke, sitame kechengcheng ako ke sales an-e sitame non aphi aphi pensi asapso mane kenang sitame non aphi aphi si chetheklonglo. Kalang kedi. Tangte labangso akulat chobidunde aphrang pen non kachobidun pen nangli kai along isi choreng-i avarsai asapso kachiprekpon chot lapuson nangli thekponlong ma? Oh, mane labang ke dolo he, aphrang pen non asapso kachiprek abang ke dolo, neli sitame ladak pensi choklemponbom pensi charliponbom ajatlo he. Kalang. Lasi inon ove kimi atum aphan tame isi choningri ingtung je keklem nangji, emethang aphan jongsi do nangji pulo tangte ajat ahin sitame choklempon nangkokpo mane. Lasi chetherak abang therak ret nangpo alam abang ke, athema ili sitame mesen mo kengkam kachojordun thekji aphan abang ke kabor-ipon ta kenangsot lalo he. Ako lapen lahai business ahin along abang ke kenang ta dopo, kenangne ta dopo, labang ke arni aling lo he. Sitame ilitum choklemponbomlo pu tangte lason thakthak si mane meponbompo si abang ke. Kalang kedi. Tangte labangso akulat along jasemet nangli kopi pisi kejorponlo? Neli non mat ke chow, momos, lapen sa, ghuguni, singara, pokore, lahai hui si chojor. Kalang kedi. Tangte lahai hui nangli kabonai lo ke nangli mena kecharli, nangli heloving kecharlipon do ma mate nangli mena si kabor-ilo? Lahai hui abang ke neli mena si chobor-iponbom he, kethekthe ason an abang ke YouTube sai hui along pen lahai recipe langponbom si non abang ke neli mena si mane kecharlidunpo abang ke ave, sitame neli mena si mane kabonaiponlo labang ke. Lahenlo lasi dolong atum jasemet neli riso yang atum aphan isi kachiningri kangtung, nangliphan sitame neli pini lapu ana apor jumheng bong sitame apor nangchipidun apot nangliphan sitame suri suri kurvangthu pajir-iklo. To kardom. Lasi Lasi nanglitum jongsi langpon pulote ansose aphrang kachingthurponji lapen ansose angchong kangtuidunji aphan abangke lason itum amuso ason abang lake derdelo. Lasi anuttin aphan sitame jasemet dak local leader atum aphan neli kachiningri kangtung abangke lalo. Alangliphan ason son derdelo majok sitame lason bepar bihar keklem kedam dun mesen atum aphan abangke ikhidat pen sitame kachirapdun nangji lapen ke kenangsot. Jongsi ilitum amumar atum aphan jongsi ilitum jongsi a-or-ak pidunbomlo tete ilitum angjir bate ilitum akhei, ilitum ariso ejang atum an sitame bepar bihar pen chenglok kaprek kaprek kethek ahin sitame ansose angsong kangludunji aphan abangke lake derdelo, lasi nanglitum aphan pu ansi pachininglo, kardom. Lakha kethom Chinthong Constituency APHLC CC Committee amaiphu Longkiram Teron pen pherangke amei kepha along kaningjepon ke, bangso non malom Angtong Ingti Kathar lapen ari sangho atum do or die, long walk to justice bangso kachesong Central Committee atum aphan parjuje pin pen long walk kedam kachesong aputhak lamthe chepaklangdun rinti. Labangso long walk to justice kopi pusi kedeng nangkok ma lapen Central Committee aphan kopi pusi parjuponpedet ma lapu labangso along sitame neli ahin pen titi thini nangpaklangdunpo. Akehai sar Angtong Ingti Kathar lapen akehai sar Dhaneswar Rongphar lapen Sipson Hanse alanglitum lapen la long walk to justice pu along dorapet damrapet klemrapet ari asangho atum aphan an sitame kopi pusi labangso asai kedeng nangkok pu aputhak abang kedamtang arni pen an sitame keche kebe amen kangthanji lapen non tribal voter list an kangthanji pu labangso kachesong along Central Committee pen kachingki kachingvai kavedet aputhak abangke nelitum Chinthong arat mate Karbi Anglong arat atum sitame kamanghudun dokoklo. Alanglitum kopi koson pusi chingvaivedet ma labangso aputhak abangke nelitum CC along anta labangso chingvaivedet pu aputhak abangke nelitum klardak pen non mat ke thangnat abirta ta nelitum longlelang. Alanglitum kopi aning kamatha pen tong malomso apor lapu klem techokji pu dam techokji pu alanglitum non long walk to justice pu alanglitum klemrapet damrapet atum kopi koson pen tong kachingvai kachingsai kedoponlone. Lake non mat nelitum CC along abirta long pame. CC dak Chinthong CC Committee mate kaprek kaprek homosti pen sitame kamathapon abangke lapulo. To long walk to justice kedam abangphu bangphi atum aphan sitame phurun isi ke kechokche angdeng nanglerok ta dodo. Lasi la phurun isi kechokche nangkele along pen abangke kechokche abangphu bang puthot kemesen amonit along nangke iphan mesen pen nangkejapon amonit along jongsi puthot dija chohang damthu pulo tangte lake kangthanponji ta akenang ave. Lapen labangso APHLC pu asong along pen long walk to justice kedam atum lapen kaprek kaprek amonit atum la APHLC along klemrapet damrapet amonit atum long walk to justice along dundepin atum aphan pusitame lapu pangrumrapet, kai ateng kai amang dorapet thakrapet asonte mesenji ma pusi nelitum Chinthong arat pen ke choningri dam. Pre pen kosonsi kai ateng pu kapachingrum-vetji aphan ke nelitum ke nangbor-i do. Nelitum son athaksi dak Chinthong longri along sitame non mat ke lapu chehuri sai si dobomlo. Ophit sitame nanglitum non pini penap angbong laso long walk kedam abangke ington pen Central Committee atum pen kechingvai pen nanglitum kemesen angdeng chekroi pen Central Committee abitung lapen ke nanglitum non long walk kedam abitung atum nangtum chingki chingvaidet aphi press meet do pen Karbi Anglong atok anu arat atum aphan sitame nanglitum ning puthot ning pathe klong alam alon kethanji aphansi nelitum sitame nangtum aphan apor nangcholanglo lapen ke ako kemesenji aphansi nanglitum dengvekpo pusi neli ning thelo. Athe ilitum kachinghon Sar J I Kathar alangli non kesar botor ko-an lone ilitum Karbi aphan kesung pen jok nangji pu, alangli ko-an lone ilitum aphan nangkethan nangkemung pen ajok ilitum pini arni abangke penang an ke ilitum chinidunlo. Lasi ilitum Sar J I Kathar, ilitum kachinghon Sar J I Kathar nangkejapon asong APHLC abang, APHLC asong along abangke ajat alam alun boi le do pusitame Sar J I Kathar nangkejapon along abangsi ilitum arjap dun-ikpo pusi nanglitum pini arni la long walk kedambom akorte ingjir akorte atum aphan an sitame ning chethelo. Hunmilan ason pu alun kan kimi Ding-e Pictures atum pen selam pon patangsi kedamtang Arkoi niphai 18 arni Karbi Youth Festival Sertalin kapado pon bom ahutsi laso lamarjan mate video album kimi Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe arideng pen ingpu pon. Chethan dam-e Ding-e Pictures YouTube channel ke non het jongsi kangpulang. Puvoiphit sitame kaselam pon kepame thek ajok penang an chethang. Anparta thekserser abangphu abangphi atum cheparjan dun. Lasonsi producer Hemari Bey lapen Pasang Teronpi, lunsepo Jiten Bey, Fitted Akangsa Inghipi, Dili Terang atum lapen labangso alun ketok lake Longbir Terang lapen ate-ok mate tune lake Samson Ingti, lapen cheparjan abangphu lake Lokhiram Inghi lapen cheparjan abangphi nongnam kachethang klong cheparjan abangphi Serlibon Beypi. DOP Sarmon Terang lapen Assistant DOP Dilip Terang, Production Manager Rakesh Killing, Director Protima Teronpi, Makeup Artist Britney Ingtipi atum cherapdunsi selam pon. Labangso alunjir Arkoi niphai 21 arni arnikangsam porphai 5 Ding-e Pictures YouTube channel along upload pon iklo pusi Ding-e Pictures ahemphu Elvinson Bey ahin pen pachini pon. Japralangso jutang aklam along APHLC arat chari asong atum ingdeng throk amahang kethek arni, Arkoi niphai 21 pen niphai 23, 2024 aningkan apharman kepaman. Lasonsi Arkoi niphai 21 arni, lakha 22, Sarupathar MAC constituency keparlo, Japralangso jutang aklam along ingdeng throk APHLC Foundation Day mate amahang kethek arni ketalon kepangchengpo. Lasonsi jaimek ateng pen adap porphai 9 apor malom pen APHLC arat chari asong alama pangchengpo. APHLC tiripi amei dunmeiphu Rajesh Tisso arideng pen pangjarpon. Laso along kachirapdun Pranjal Kro chetudun. Bangso ajaimek along Central Committee dunmeiphu Rajesh Tisso, Bokajan LA ameiphu Samson Teron, Sarupathar Constituency ameiphu Bapuram Terang, APHLC spokesperson Angtong Ingti Kathar, Klengsarpo Tisso pen anparta ongdung APHLC klembangphu bangphi atum chetongdunsi bangso ajaimek mesen me-et pen pachunpon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report, KAT News. Abitung atum aphan nanglitum aphan sengkan kimi akardom, nelitum APHLC abitung pen nanglitum aphan ning kangsam akardom pajir-iklo. Pini lake 21st mate 21 lo. Labangso throk APHLC kekim kerang pini kechengsi lo. Lake nelitum lama ingthurponlo, lama ingthurdet aphi nelitum sa ke-er lapen voti penap ajaimek abangke lahenlo. Jasemet nelitum leadership training aphansi piponpo. Ladak leadership training along nelitum jasemet ardi kepipon ke lahenlo. Constitution of India, la arlo abang Sixth Schedule dodunpo. Laso aphi Indian Penal Code, kenep kebeng aron, lapen hasti ko-an ma kepi nangji laso aron lo, lapen number kethom abang lahenlo, CrPC, mate Criminal Procedure Code pulo, la police atum kenep kangnang, lapen kepejok court atum kopi pi ajakong ma, police atum pi ajakong ma, magistrate pi atum pi ajakong ma, laso aputhak piponpo, lapen Police Act doji, police atum ajakong, kopi ahutsi police atum rat aphan kopusonsi kedil nangji ma, kopuson ahut rat atum aphan ardep aret ajakong do ma, mate pu aret ajakong do ma, ba kosonsi rat atum aphan kedil, dealings aputhak dak ketok do, lapen police atum jongsi kopusonsi duty ahut hor jundet, ingridet, pine chodet, latum a-punishment pilo. Lahai ta do-etlo, dak section itum chethanponpo. Lapen ison pen abangke isi abangke, Date 3 arni abang. Date 3 arni abangke, date nelitum, 23. 23 abangke lahenlo, nelitum open, mane public atum aphan isi kepijutsi angdeng lo, angdung kiti pulo, laso abangke nelitum 23 arnisi nelitum phaponpo, lapen ongdung nelihin, mate nelitum abitung, APHLC abitung pen pherangke atum aphan ta angno nelitum Karbi Anglong lapen NC Hills lapen angtan kedo Karbi atum aphan anta mechiningrilo, labangso nelitum throk ingdeng mate la APHLC kekim kerang along ke ongdung bang 340 armu mate kepa-ongdun aphansi nelitum pherangke athengno pen tame pachinilo. Athema nelitum dam-et ke un-edetlo, atok ano apotsi, lasi pherangke abitung atum aphan ningthelo, alanglitum labangso a-message abangke untik mate circulate ponpo lapen pachetakpo pusi alanglitum aphan tame neli ahin pen tame ning kethe pensi alangtum aphan tame pachinidun thulo. Labangso APHLC amahang kethek arni pini ingdeng throk ketalon pon kechengsi arni labangke nelitum pini lama pangjar ponlo. Labangso nelitum la amahang kethek arni ingdeng throk ketalon along pi apotsi nelitum la pini nithom ajaimek kebi nangkok ma pulo tangte, amahang kethek arni abangke mane labangke nelitum aphi ta vangno aphrang ta vangno. Laso arni abang lasi pini si nelitum pithik nanglo, laso ateng pen nelitum pichunlo. Sitame la-an arjir piding nangkok pulo tangte hala ke-ongdung arat atum abang jutang kachinghon pen nelitum la penang an jutang kachinghon Karbi akhei atum emethang anim rokom along sedak jutang jubat alongsi chipatidun kadokave dolo, latum kelak keleng pen nelitum pini amat jongsi la rat amei pi pamanlote alanglitum vang-un-edetji, alanglitum aphan akeduk kesung dokokji athema adhek atum ke pini ansi ahem chele rinti lang festival pen. Ma adhek te penapsi chele lang. Lalo pulo tangte penapdik abangke nelitum rat amei pi along alanglitum kadokave APHLC aphan ning kachethe atum an tame nangchetongdun avarsai mesenpo pusi nelitum 23 arni an abangsi la public meeting abang mate rat amei pi abangke nelitum pithik pon nangkoklo. Lasi pini nanglitum a-media hoi pen tame neli choningrilo, Karbi Anglong kedo atok ano a-Karbi anta khei longri kachinghon lapen emethang regional mate emethang a-party thirthip ni lapen reng nangji pu kematha abangphu bangphi an atum sitame tarik 23 arni abangke nangchetongdun lappo pusi ningthelo lapen nangchetongdun lapji aphansi nelitum labangso a-reception committee abitung pen tame nanglitum media athengno tame nelitum choningrilo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihen amo aphi puthot birta along bangthu-iklo. Lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Arkoi niphai 22 arni porphai 11:30 apor malom pen Balipathar Dilaujan National Highway 39 ari along All Party Hills Leader Conference mate APHLC asai hem kimi kangpupon abirta pherangke Bishnu Lekthe pen birta nangpale. Labangso asai hem kimi alohi sarpo aman pen APHLC meiphu J.I. Kathar chetongdunsi alangli rideng pen ingpuponlo. Sonsi jaimek along Bikram Hanse, Rajesh Tisso, Kursing Timung, Bapuram Terang, Rita Kramsapi anparta APHLC klembangphu bangphi atum chetongdun rinti. Adunthu ingdeng throk APHLC mahang kethek arni pen pachetongdunsi sai hem kimi kangpupon ajaimek along mesen me-et pen pachunpon. Long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! J.I. Kathar long live! Long live! Long live! Kangtang nei nangtum le thurnon pusi kipu. Non amat ke. Ako mo aphi ta lasi ningjepo. Atumi het ta lasi. Rahul Gandhi pen kachingki ahut ta neliphansi second ke neliphansi nanghanglo. Nangchingki tha. Theklong ke nanglitum na mobile phone along theklong le netum ingni phrong de chingki banghini. La banghini chingki ke ako ta netum arjap phrong ta ako chingki lang. Hala abang e, hala ta klanglo bo di. Banghini arjap phrong ta ako chingki lang. Rahul Gandhi pen ta. Ta Rahul Gandhi pen chingkilo, alangli dokok apot haipo pule ili kamatha nangji kali. Pirthe ke hedi. Recho aphan, komatne aphan kachikisi chokpo pu alam kali, emethangsi pangtang nai, lato ke. Dai, lasi, to pu-ik tha. Lapen la non malom la rat atum akamanghu asonsi do, la nanglitum APHLC Central Committee along spokesperson akehai Angtong Ingti Kathar atum long walk kedam aputhak kachetonte lapuson rat atum akamanghu dokok labangso aputhak than paklar ri ma? Thiak. Nelitum ke peklarbomlo. Peklarbomlo. APHLC muhet ta ningjelo. Party pulote, party kapangtangji pulo tangte, halaso party along nephan nangparchohur nangji. Nangparchohur nangji, ne ingtang nei nangji, ne men klangdong nei pu ilitum chematha nu. Party along pulote kadokave ta chehoman pensi emen do nangji pusi kamatha nangji. Amen kedoji ta itum party apilo, APHLC ingtangpik labangsi keklem nangji. Nemen ne J I Kathar, nemen klangdong nangji pule ne kamatha nangji kali. Lasi ne pubom titi nephan la pohot anarvak nangne. Ako ne arum si ingni ha state si ne ingni ingtungte pu. Neli kaita pubom titi. Kopilo. Ne ingtang, ne inut ingtangdong amat. Hala kadokave nang-undundedetlote, ne party ingtang thek, ne party ingtangtedetlote itum election hai unji ma ante. Election hai undedetlote itum rat aphan, khei aphan klem unji ma. Longle itum longri cherai unji ma. La apotsi itum kamatha ke inut klangdong nangji pu ke itum matha nangne. Dei, lasi netum pulo party pen decision ateng pensi program anta en nangji. Alanglitum akaprek si enlo he. Tar mane alanglitum amen klangdong nangji pu abang lo he. Hala abang ke. Netum a group atum amen klangdong nangji pu nak nak lo di kali, kalima. Ajong hele netum kali pusi ta kalanglo kan de yo. Di, la tu ke. Lasi lake jongsi nemen klangdong vek nangji pulote lake amethang a party chesengthudet nang, chesengthudet di te cheplang pelo lake. Athema non APHLC along nangdodun ingtungtedetlo ke. APHLC pulote party pulote discipline do nangji. Discipline pulote kopilo discipline pu ke. Discipline pulote disciple pu ahok alamthe pensi discipline pu kevang. Disciple pulote inut a leader along akaprek atum an ke duntoi nangji pu. Hala duntoi atum helo disciple lo. Lasi la latum helo discipline kipi nangpo. Tangte pini Karbi Prime Time birta abang ke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.